Björt Ólafsdóttir, háttvirtur þingmaður segir já. Brynhildur Pétursdóttir, háttvirtur tíundi þingmaður norðaustur kjördæmis gerir grein fyrir atkvæði sínu. Já, virðulegi forseti. Það er borð fyrir báru og þessi upphæð í stóra samhenginu er ekki mjög há. Og ég vil bara minna það að þessi ríkisstjórn hefur verið að gera tekjuskattsbreytingar á millistéttina og efri millistéttina sem að skilar sér kannski í einhverjum 5.000 kall á mánuði sem að breytir engu til eða frá. Ég vil líka rifja það upp, bara 2003 þá setti Alþingi lög um eigin lífeyrisréttindi, mikil forréttindalög sem voru síðan sem betur fer afnumin á síðasta kjörtímabili. Þannig að hér hafa menn setið inni, sett lög fyrir sjálfa sig og sín lífeyrisréttindi og svo finnst okkur skrítið að traust til Alþingis sé lítið. Það eru vonbrigði hversu margir í stjórnum meiri hlutanum segja nei að reyndar allir enn sem komið er og við því er ekkert að gera en við reynum bara að berjast áfram í þessu máli og gerum breytingatillögu við fjárlögin líka. Ég segi já.